Hello, nan tho ṭha hna maw? Tuzingka caan zongah kan zapi tein Pathian kan thangṭhat ti ṭhan hna le maw? Pumhram thawknak ah keimah nih Baibal ca ka rak rel lai i tha rak cam chih te lai. Phungtluk bia dal 16 caang thumnak Bawipa mi zumh awk tlak a simi hna cu zeitluk in dah an ṭhat. Amah hnge umṭi cu kaa lawmhnak ngan bik a si. Kan mi kan chin dih hna le maw? Pathian nan sinah um ko seh. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh. Kan unau rual kan i ton tikah Kan i ton tikah mikip sinah kip sinah vel kan ngei cio lai. Vel kan ngei cio lai. Pathian biak ah Pathian biak ah kan rat tik zongah kan rak ti zongah Ai zirziar u. Zirziar u. Kan i zuam cio lai. Kan i zuam cio lai. A kan dawtu ka Pa Thiam Bawipa tu zingka caan zongah nang nih pumhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa Pathian kan i lawm tuk hringhran ko. Kan i pumhnak chung zongah Bawipa na Thiang Thlarau na kan umpi hram ko tiah a kan khamhtu Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Zing thla camnak Pathian a thei. Chun thla camnak a thei. Zan thla camnak Pathian a thei. Zumnak in thla cam tuah. Atu cu kan zapi tein nawlbia ngan bik timi kha kan kut bengh buin ka rak sa hna le mu. Na thinlung dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in Bawipa cu na dawt lai. Nangmah na dawt bangin na innpa na dawt lai ti hi nawlbia ngan a si. Zeizong lakah a sung bik dawtnak a si. Kan ram le kan miphun nih Bawi Khrih dawtnak sung kan herh. Na thinlung dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in Bawipa cu na dawt lai. Nangmah na dawt bangin na innpa na dawt lai. Hihi nawlbia ngan a si. Na thinlung dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in Bawipa cu na dawt lai, nangmah na dawt bangin na innpa na dawt lai, ti hi nawlbia ngan a si. Zeizong lakah a sungmi dawtnak a si kan ram le kan miphun nih Bawi Khrih dawtnak sung kan herh. Na thinlung dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in Bawipa cu na dawt lai, nangmah na dawt bangin na innpa na dawt lai, ti hi nawlbia ngan a si. Kan zapi tein kan dir hna lai i Johan dal thum cang 16 kha kan dir bu in kan sa pah le i nuam tein kan lam hna le maw? Johan dal thum cang 16 Pathian nih vawlei a dawt. A fapa ngeihchun te hmanh zuar loin vawlei khamh awkah a pek. Amah zummi paoh cu an nung lai, zungzal nunnak an ngei lai. Sual biaceihnak le sual phawtnak chungin zungzal in an luat cang lai. Mi zeihmanh nih Bawi Khrih he an i pehtlaih hnu ahcun mithar a si cang. Johan dal thum cang 16 Pathian nih vawlei a dawt. A fapa ngeihchun te hmanh zuar loin vawlei khamh awkah a pek. Amah zummi paoh cu an nung lai, zungzal nunnak an ngei lai. Sual biaceihnak le sual phawtnak chungin zungzal in an luat cang lai. Mi zeihmanh nih Bawi Khrih he an i pehtlaih hnu ahcun mithar a si cang. Atu cu hmunkhat ah nuam timi hla kha kan zapi te kan dir hna le i kan lam pah lai kan sa chih hna le maw? Hey, hawikom rual hna, ra u hla kan sa lai. Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a hmaan, Bawipa duhmi a si. Hey, hodah a pa? Hawikom dawt an tling maw? Hawikom tha sui le ngun, hawi tha sawm hna usih, Khrih ah pumkhat kan si. Hmunkhat ah a nuam, umṭi hi a ṭha. I dawt hi a herh bik ko, i rem hi a dai, i bawmh hi a tling, i pek hi a hmun, i thangṭhat hi a sung bik, i daw hna u sih. Hey, hawikom rual hna, ra u hla kan sa lai. Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a hmaan, Bawipa duhmi a si. Hey, hodah a pau? Hawikom dawt an tling maw? Hawikom ṭha sui le ngun, hawi ṭha sawm hna usih, Khrih ah pumkhat kan si. Hmunkhat ah a nuam, umṭi hi a ṭha. I dawt hi a herh bik ko, i rem hi a dai, i bawmh hi a tling, i pek hi a hmung, i thangṭhat hi a sung bik, i daw hna u sih. Tucu an rak pe rih hna lai i thathut cu ṭha ma? Thathut cu da si kha sunghnak lawng te si ko lo ma? Ca khan mapim ba ne timi hla kha an zapi te kan sak pah buin rak lam pah hna lo mu. Lau cha ro pi le sa cha ro mi le bong pu cha ro mya chi lu chin ne sa cha pu ro pi le chang ta pu pi le sa me pui ro ong chin ne ma pi ba ne ma pi ba ne ဆုံးရှုံးချီတွေဆောင်နေတယ်မပြင်းပါနဲ့မပြင်းပါနဲ့စီရဲ့ချင်းတွေရောက်လာလိမ့်မယ်မပြင်းပါနဲ့မပြင်းပါနဲ့လုံငါစိတ်ကကြိုးစားပါအောင်မြင်ခြင်းတွေပိုင်ဆိုင်ရမှာမပြင်းပါနဲ့လောင်ကြတော့ပြင်းနဲ့စားကြတော့ရင်နဲ့မဟုတ်ဘူးကြတော့များကြည့်လို့ချင်းနဲ့စာချက်ဖို့တော့ပြင်းနဲ့ချောင်းတက်ဖို့ပြင်းနဲ့စာမေးပွဲတော့အောင်ချင်နဲ့မပြင်းပါနဲ့မပြင်းပါနဲ့ဆုံးရှုံးခြင်းတွေစောင့်နေတယ်မပြင်းပါနဲ့မပြင်းပါနဲ့စီရဲ့ချင်းတွေရောက်လာနိုင်တယ်မပြင်းပါနဲ့မပြင်းပါနဲ့လုံလာစိတ်ကကြိုးစားပါအောင်မြင်ခြင်းတွေပိုင်ဆိုင်ရမှာမပြင်းပါနဲ့ Atu cu Ceuh Pum ha ing sauh ba timi hla kha kan dir pah in kan sa pah lai, kan tlo chin hna lo maw? ပေါ်မှာအိမ်ဆောင်နေမလားမိုးရွာရင်ပြိုလဲနိုင်တယ်ကြောက်ပေါ်မှာအိမ်ဆောင်ပါလားမိုးရွာလိုက်ချလေမပြိုလဲဘူးကွယ်စိတ်ချယုံကြည်ခြင်းကိုခိုင်မာဖို့ရယေရှုခရစ်တော်ကြောင့်မြတ်ပေါ်မှာတည်ဆောက်ဆုံးွယ်ရှင်သန်ဆုံးွယ်ဆုံးဆန်းလောက်ရှာပြရောက်မှုများနိုင်လုံးတွေတိတ်ခိုင်နေလေမပြုံးလေးဘူးကွယ်စိတ်ချပါတေပေါ်မှာအိမ်ဆောင်နေမလားမိုးရွာရင်ပြုံးနေနိုင်တယ်ကြောက်ပေါ်မှာအိမ်ဆောင်ပါလားမိုးရွာလိုက်ထားလေမပြုံးလေးဘူးကွယ်စိတ်ချယုံကြည်ခြင်းကိုခိုင်မာဖို့ရယေရှုခရစ်တော်ကြောင့်မြတ်ပေါ်မှာတည်ဆောက်ဆုံးရှင်လန်းဆုံးပဲဆုံးဆန်းလောက်ရှာပြရောက်မှုများနိုင်လို့တွေတိတ်ခိုင်နေလေမပြုံးလေးဘူးကွယ်စိတ်ချပါ Atu caan cu Siamah Thingim Sung nih a kan cawnpiak le i kan zapi tein dai tein um kho kan i zuam hna le maw? Nan tho ṭha cio ko hna lo maw? Tuzingka tu bantuk Pathian thangṭhat dingah rak phan khomi kan fale nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzingka kan zapi te caah cawn ding ka rak i thimmi cu thawhṭhannak kong kha rak si lai. Cucaah cun kan zapi te dai tein ṭhut kan rak i zuam hna lai i ka chimmi kha ṭha tein nan rak ngaih lai i a dih tikah kaan hal ṭhan hna lai maw? A hmasa bik ah Baibal Cathiang kan rak rel ṭi hna lai maw? Keimah nih ka rak rel hmasat lai i ka hnulei in nan rak ka zulh lai. Tuzingka kan zapi te hmunkhat te zah dingah kaa thimmi Baibal catlang cu Johan dal thum caang 16nak a si lai. Kan zapi te nih kan zah ciami kan theih zungzalmi Baibal catlang si mei? Cacun ka rak rel lai i ka hnulei in nan rak ka zulh lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunhte kha a kan pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Kha kan zapi te nih kan thiam dih ciami si ko lo mei? A hmasa bik ah mah luchin hi ho nih dah chin nan hmu bal ma? Jesuh Khrih nih a chin ti. Zeitik lio ah khan dah chin ho dah thei? Vailam an ta lio ah si ko lo mei? Kha zei sim hi hling lawng te si ko lo ma? Hling lawng te luchin chin cu a fak hnga ma? A nuam hnga dah? A fak lai si lo mei? Kan lu ah kan sawh lai si ko lo mei hling kha? Cacun zei ruangah dah Bawi Jesuh Khrih cu mah hling luchin hi an chin ti si cun nangmah le keimah sual ruangah Bawipa Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte kha a kan tlenh i mah bantuk a fakmi hling luchin kha a lu ah an chinh i ningzahnak phunphun an huah a huahmi kong kha tuzingka caan ahcun ka rak in chimh hna lai. Thawhṭhannak kong kha Bawipa Jesuh Khrih a thihnak kong kha ka hin tuanbia in kan chimh hna lai. Ṭha tein nan rak ngaih le maw? Mah ca cun hika zawn hi kan rak zoh hna lai i hmanthlak hen tuanbia thawhṭhannak kong ka rak in chimh hna lai maw? Ṭha tein nan rak ngaih le maw? Jesuh Khrih rak chuah hlan ah hin mi zapi nih tlangbawi te bia le phungbia cawnpiaktu saya te bia kha an rak ngaih hna i an bia hi kaa khat hmanh an rak al hna lo i dehsih te hmanh khi an bia an rak al lo tein an nawl an rak zulh hna ee ti si. Jesuh Khrih cu mi cungah zaangfahnak, dawtnak a ngeimi si. Cu lawng hmanh si rih loin khuaruahhar thil lianngan a phunphun hi a rak tuah vawlei cung a rak nun lio ah. Cucu zei bantuk dah si ti si ahcun mitcaw mi hna kha an mit a auter hna, mithi mi hna kha a thawhter ṭhan hna, a zawmi zong kha a damter hna. Cu bantukin cun mi zapi nih Bawipa Jesuh Khrih nih a thil tuahmi an hmuh tikah khan Bawipa Jesuh Khrih cu a hnuah an rak zulh i Bawipa Jesuh Khrih nih keimah cu Pathian fa ka si tiah a rak chimh hna tikah mi zapi nih Pathian fa taktak a si, Pathian nih a umpi timi kha an rak hmuh i Bawipa Jesuh Khrih cu a hnulei ah mi tampi nih an rak zulh ee ti si. Cu tikah cun tlangbawi pawl le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan Bawipa Jesuh Khrih nih mah bantukin a tuahmi thil an hmuh tikah culawng si loin Bawipa Jesuh Khrih nih keimah cu Judah siangpahrang ka si tiah a timi hna hrimhrim kha an hna an theih in an thei kho lo ti si. A duh in an duh lo ti si. Annih nih an duhmi siangpahrang cu siangpahrang ṭhutden cungah ṭhut i a ṭhutnak cungin ram vialte uk dihmi siangpahrang kha phungbia cawnpiaktu sayate nih an rak duhmi cu si. Bawipa Jesuh Khrih nih Judah siangpahrang ka si a timi kha an rak cohlang kho hrimhrim lo caah khan zeitindah mah mipa hi kan thah lai i zeitindah kan tlaih lai ti khan khua an khang ee ti si. Cu lio caan ahcun Satan thin Satan kha Bawi Jesuh Khrih a zultu hna Judah Iskariot timi pa sinah khan rian a vun ṭuan ciammam ko i Judah Iskariot nih zeitindah tangka hi fawi tein ka ngah khawh lai timi kha Satan nih a thinlung a vun hngalhter ciammam i Judah Iskariot cu tlangbawi pawl sinah khan a va kal i kha keimah nih nan kawl lengmangmi tlaih nan duhmi Bawi Jesuh Khrih cu a umnak le a hmun le a kal umnak kha kaan chimh hna lai i zeidah nan ka pek khawh lai tiah khan Judah Iskariot nih cun tlangbawi pawl le phungbia cawnpiaktu saya hna cu a hal hna ee an ti. Phungbia cawnpiaktu saya te pawl nih khan na kan chimh khawh si ahcun tangka phar 30 kan in pek lai tiah an ti. Judah Iskariot nih cun Bawi Jesuh Khrih kha tangka nakin a dawt lo deuh, tangka kha a duh deuh caah khan phar 30 lak dingmi kha a cohlan i a hna tla i cun Judah Iskariot nih cun tlangbawi pawl cu Bawi Jesuh Khrih tlaih ding ah khan a kalpi hna ee a ti si. Zan tlawmpal a vun rauh ah khan Bawipa Jesuh Khrih cu Gethsemane dum chungah amah lawng kha thla a cam i cu thla a cam lio ahcun Judah Iskariot nih cun minung mibu tampi fei he nam he aa putmi hna kha le ralkap pawl cu a rak hruai hna i Bawi Jesuh Khrih cu an tlaih i an kalpi ti si. Bawi Jesuh Khrih cu tlangbawi pawl sinah cun phung le phungbia cawnpiaktu saya pawl sinah cun an kalpi i phungbia cawnpiaktu le tlangbawi pawl nih Bawi Jesuh Khrih cu a phunphun in a sualnak kha an kawl, a phunphun in heh tiah an ti len nain tein Bawi Jesuh Khrih nih khan kaa khat hmanh a rak let hna lo i dai tein a um tikah tlangbawi hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan a palhnak kha an hmuh khawh lo caah Bawipa Jesuh Khrih cu khua uktu bawi a simi Pilat sinah an kalpi. Bawi Jesuh Khrih cu Pilat hmaika an kalpi tikah Pilat zong nih khan Bawi Jesuh Khrih cu a sualnak phunphun in a hal, zeidah na tuah ti a phunphun in a kherhhlaih i a sualnak kha a hal len nain tein Pilat zong nih a donghnak ahcun Bawi Jesuh Khrih a sualnak kha a hmuh lo caah khan ralkap pawl sinah khan Bawi Jesuh Khrih cu Pilat nih an a pek hna ti si. Cutikah Bawipa Jesuh Khrih cu zohhmanh u khi angki senpi an hruk. Hlanlio chan ah angki sen aa hrukmi hi siangpahrang lawnglawng nan i hruk khawh. Bawipa Jesuh Khrih nih keimah cu Judah siangpahrang ka si a ti tikah khan ralkap pawl nih serhsatnak in khan Bawipa Jesuh Khrih cu puan sen kha angki sen kha an rak hrukter i hling luchin kha an ser i a lu ah hling luchin kha an chinh ee an ti. Siangpahrang pawl nih cun sui luchin kha an i chinh tawn nain tein kan Bawipa Jesuh Khrih cu serhsatnak le nehsawhnak ca khan hling luchin kha a lu ah an chinh i cuticun Bawipa Jesuh Khrih cu an serhsat, an ṭhuat, an velh, an tuk, an cil an chak, a tangah an kun hnawh i Bawipa tete hna in khan serhsatnak le nehsawhnak in khan an khuk an i bil i Bawipa Jesuh Khrih a kut a ke tangah cun an kun i cuticun an ṭhuat, an velh ee ti si. An ṭhuat, an velh. Mipi nih an duhnak Jesuh Khrih cu vailam ah tah si ko seh ti an aunak kha Pilat nih cun mi zapi duhnak cu an duhnak ningin tuah ding ah khan nawl a pek hna tikah cun Bawipa Jesuh Khrih cu mati khan an velh an i an ṭhuat i a phunphun an tuah dih hnuah zinglei nazi pakua a vun phak tikah cun Bawipa Jesuh Khrih cu thah dingah khuachung in khualeng ah khi lamhlapi ah a ummi luruh tlang timi thah ding ah khan Bawipa Jesuh Khrih cu an kalpi ti si. Luruh tlang an phak tikah cun Bawipa Jesuh Khrih cu a kut le a ke ah thir in an khenh i vailam ah an thlai. Cucu lio ah cun a pawngkam ah khan misual pahnih zong kha vailam ah an rak thlai ve hna. Cutikah an pawngkam i aa chokmi mipi pawl nih khan David fapa siangpahrang ka si na ti si lo mei? Vailam cung khan ṭum law nangmah le nangmah kha i khamh ngat, ṭum tuah hen ti khan he tiah an au hnawh i an serhsat ee ti si. Sinain Bawipa Jesuh Khrih kha vailam cungin a ṭum khomi ma si ṭum kho lomi a ṭum kho ko si ko lo mei? Sinain a ṭum ma? Ṭum hlah. Zei ruangah kan ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah vawlei cung misual vialte khamhnak ding ca khan a nunnak pek dingah bia a rak i kam cangmi si ca khan a tuah khawh tukmi thil a si ko nain te khan tuah loin ṭum loin Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah ti ti si ahcun a serhsatmi hna pawl kha a zoh hna i van lei hoih i Bawipa hi mi hna nih zei kan tuah ti an thei lo an sualnak hi ngaithiam hna ti khan Bawipa Jesuh Khrih nih a Pa Pathian sinah khan thla a campiak hna ee ti si. Cutikah Bawipa Jesuh Khrih a rak dawtu a hawikom a zultu pawl cheukhat le a nu Mary hna cu Bawipa Jesuh Khrih i intuarnak kha a fah tuk hringhran caah an ngaihchia tuk i a kehram ah an kun i an ṭap ee ti si. Cutikah cun Jesuh Khrih cu a intuarnak kha a fah tuk caah khan a celh ti lo i a thaw a cah lai te ahcun nazi pathum chung kha muihnak nih khan a khuh dih i ṭek an tla, li aa hning, lungpang vialte an cim dih, lung vialte kha an kuai dih i cu hnu ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i a temhinnak cu nazi paruk chung a in tuar hnu a temh hnu ah Bawipa Jesuh Khrih cu a nunnak a dih ee ti si. Cu a nunnak a dih lio ahcun ralkap pa pakhat nih Bawipa Jesuh Khrih i a intuarnak le thil a cangmi a hmuh tikah hin mah mipa hi Pathian fapa cu a si taktak ko tiah a ti. Ral, ral, ralkap pa pakhat zong kha cuka hmun in cun a nunnak aa thleng ee ti si. Jesuh Khrih cu a nunnak a vun liam tikah khan a ruak kha fim ding a si. Cucu ni Jesuh Khrih a thih ni cu cacaw ning an i zanlei sang kha a rak si. Judah mi hna phung ah Zarhteni cu Sabbath ni a si ruang ca khan hohmanh rian ṭuan loin inn ah khan um dih a si caah Jesuh Khrih ruak cu vui dingah timhtuahnak kha an rak ngei. Asinain tein Bawipa Jesuh Khrih ruak cu anmah nawl in vui khawh a si lo. Uktu bawi, khuabawi sinah khan nawl hal hmasat kha a hauh tikah khan a hawile rual nih Bawipa Jesuh Khrih ruak fim ding caah khan uktu bawi, khua uktu bawi sinah an hal ngam lo ee ti si. Asinain tein anmah lakah a zultu Bawipa Jesuh Khrih a hnulei a rak zul vemi pakhat a simi Arimathea khuami Joseph timi pa nih cun Pilat sinah khan a va kal i Bawipa Jesuh Khrih ruak fimnak nawl kha a hal tikah Pilat nih Bawipa Jesuh Khrih ruak fimnak nawl kha a pek caah Bawipa Joseph le a hawile pawl cu an kal i Bawipa Jesuh Khrih ruak cu vailam cungin khan an ṭhumh ee si. Arimathea khuami Joseph cu midang mirum bantukin khan amah le a innchungkhar an thih tikah i vuinak ding caah tiah a ti i pancian nganpi pakhat ah lungkua pakhat a um i cu lungkua cu a khaan a ser i cu khaan chungah cun anmah ruak vuinak ding caah ruak vuinak ruak chiahnak ca hrawl te hna pawl kha a ser i maka zawn ah cun Bawipa Jesuh Khrih a ruak cu an kalpi i Joseph nih cun Bawipa Jesuh Khrih ruak kha puanrang in ṭha tein a men a men a men i zihmui te hna kha an thuh i cucun a ruak kha cu lungkua pancian chung a ummi chungah cun an rawn i lung innkharpi cu an khar i Bawipa Jesuh Khrih ruak cu an vui i an ṭintak ee ti si. Judah mi hna nih phung an ngeih bantukin Zarhteni cu Sabbath ni si rianṭuan a ngah lo caah khan zarhpini ahcun hopaoh kha an i din dih i zeihmanh an tuah lo. A thaizing zarhpini zingka te ah khan nu hna pathum cu Mary Magdalene le James i a nu Mary le an hawile an hawinu cu Bawipa Jesuh Khrih thlan zoh dingah khan zihmui va thuh dingah khan thlan lei ah cun an kal ee ti si. Cucu an kal i dum an phanh ah khan cun ni a rak chuahka te kha si ee ti si. Ni a rak chuahka kha si. Zingka ni chuahka te kha si ee. An pathum cu an kal i dum chung an vun phanh tikah khan an pathum in bia an ruahmi cu Bawipa Jesuh Khrih a thlan kan vuinak thlan lung kha a lung ngan tuk i zeitindah kan on hnga tiah khan an pathum in cun bia an i ruah pah ti si. Mah ahcun an hawinu pakhat nih khan mah thamtham cu lungretheih awk um lo kan kal lai i dum cawngtu kha rak kan bawmh tiah kan hei ti lai i thlan lung innka cu kan hei hunter ko lai ta ti khan an ti. An vun naih thluahmah i cu bia an i ruah pah cu an vun kal thluahmah lio ahcun thlan lung innka pi cu ar i hong cia i Thlanlung cu a leng ah ri a hong i innka pi ah ri ongmi kha an hmuh tikah an khuaruahhar tuk i an lau tuk ciammam i kan Bawipa Jesuh Khrih khoika zawn ah dah um a ruak an fir cang ko hi ta thlan cawngpa dum cawngpa Bawipa Jesuh Khrih hodah a ruak hodah la khoika zawn ah dah um ti khan an ti an lau tuk i an khuaruahhar tuk i an thin kha phang tuk i zeitindah kan tuah lai tiah an ti lio ah khan vanmi pakhat cu thlanlung innka pawng ah cun a vun dir i zei ruangah dah a nungmi cu a thihnak hmun ah cun nan rak kawl? Bawipa Jesuh Khrih nih a nun lio ah kei cu ka thi lai i nithum hnuah ka tho ṭhan lai tiah an chimhmi hna kha nan thei ti lo maw? Bawipa Jesuh Khrih cu hika hmun ah a um ti lo, a tho cang tiah khan a chimh hna tikah nu pawl cu an khuaruahhar tuk, an lau tuk hringhran i cutikah vanmi nih cun va kal u law Bawipa Jesuh Khrih a thawhnak kha nan hawile sinah khan va chim hna u. Nanmah zong nih Bawipa Jesuh Khrih kha nan ton lai tiah khan va chim hna u tiah a ti hna i nu hna pathum cu an lau tuk i an khuaruahhar in khan khua lei ah cun an tli thluahmah i an chungkhat hna sin le an hawile hna sin i chim ding ah khan inn lei ah khan an tli thluahmah ee ti si. Mah tonbia nih a langhter duhmi cu Bawipa Jesuh Khrih a rak thawhṭhannak kha hihi tuanbia nih cun a langhter duhmi kha si. Kan i ton ṭhan tikah khan nan philh le philh lo ka rak in hal ṭhan te hna lai maw? Mah ca cun Baibal ca te kha a hnu bik te ah voikhat tein kan rak rel ta ṭhan hna lai. Kha a hnu bik ah a hmasa bik i kan rak relmi Baibal ca te kha kan rak rel ṭhan hna lai maw? Kan zapi tein kan rel ṭi hna lai. Johan dal thum caang 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunh te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Atu cu kan zapi tein hmunkhat tein ka sermi kha nan rak zoh lai i Bawipa Jesuh Khrih an vuinak lungkua kha ser kan chimh hna lai i nanmah tein nan rak ser ve lai maw? A hmasa bik ah color paper nan duhmi yawng paoh kha nan rak hman lai. Mah dih in color paper zong kha hman khawh ngah mah nakin a hak deuhmi, a chah deuhmi catlap zong kha nan ngeih chin ahcun nan hman khawh ah khan cun a ṭha chinchin. Kha mati si ahcun a hmasa bik ah thlanlung kha kan rak suai hna lai. Ka suaimi kha nan hmu ko salo mei? Nan rak suai ve lai mati khan nan suai dih cang si ko lo ma? Mah nan suai dih in khan hika zawn pakhatnak si loin khan hika zawn pahnihnak zawn kha nan duhmi color yawng nan hmuh nan thuh lai. Kha inn chungah nan um tikah khan a chung kha zeihmanh thlalawng um lomi ah khan a mui ma ceu a mui si ko lo mei? A muimi cu zei color dah kan thuh tawn? Anak yawng nan thiam tuk. Ha, a nakmi nan thu dih cang hna ma? He, kan rak thu dih si ahcun maka zawn te kha cerep nan ngei ma cerep cerep kha kan rak thu dih cang. Kan thu dih si ahcun hika zawn a chung hi ah si loin hika lenglei kha cerep in kan rak ah dih hna lai. Nan ah dih cang hna ma? Ha, kan ah dih cang si ko lo ma? Kan ah dih cang si ko lo mei? Kan ah dih si cun hi kan i chia rih lai i thlanlung kha tunai kan ah ciami catlap kha maka zawn ah khan thlanlung innka pi cu a pum ma per a pum. Cun mah a pummi kha kan rak ser hna lai maw? Kha mah thlanlung kha tunai kan ami catlap in khan a pummi kha kan rak suai lai. Nan suai dih cang ma? E kha kan suai dih sia cun cerep in khan kan rak ah ṭhan lai. Kan ah tikah innka zawn te umnak ca khan hika te hi kan rak nganh le maw? Kha kan ah hna lai. Nan at cang hna ma? Hme tein ka zawn te kha za tein ah loin a hme tein nan nganh le maw? Kha kan ah cang hna. Nan at dih ma? Ee, ha kan aa dih cang. Thlanlung innka zong kan ser dih cang si ko lo mei? Si. Ee, ha mah kan ser dih khan cun hi maka zawn te kha hika zawn te hi maka zawn ah innka khan aa benh ding khan kan bil lai i kaw tein kan benh hna lai. Ṭep nan ngei cio ko si lo mei? Mah ṭep te kha nan ah lai. Ha, kan aa dih cang si ma? Kan aa dih khan mah ṭep tein khan innka zawn te kha kan benh piak lai. Ha, kan benh dih cang si ko lo mei? Kan benh dih cang. Thlanlung innka kha ong cang ma? Aw, kha aa ong cang. Mah kan dih sia khan cun tunai catlap kan rak lakmi kha nan thei ko lo mei? Kha mah bantuk catlap kha maka cungah khan kan benh hna lai. Kaw nan hmai ko si lo ma? Mah catlap ah khan kan hnulei khan kaw khan kan thuh lai. Kha kan thu dih cang hna ma? E, kan thu dih hna si lo ma? Kan thu dih si ahcun mah zawn kha catlap cungah khan kan benh lai. Nan benh dih maw? Kha catlap ah kan benh dih cang ti. Kan benh dih cang. Mah dih cun nan duhmi yawng sung kha nan rak lak lai i maka don cungah khan vailam tung nan suai lai. Nan suai dih maw? Vailam tung rak suai hna lai. Ha, nan dih ma? Nan dih sia cun Jesuh cu thlankhor chungah um ti mai um ti hlah a tho cang si lo mei mah ca cun ka hin Jesuh cu a tho cang nan ti lai. Mah dih cun hram kha a hring yawng ma si kha zei yawng dah si kha a hring yawng si ko lo mei panchian si ca dum si ca khan ka don hin nan duhmi color kha nan rak thuh lai. Kha nan tuah dih cang si ko lo ma? Nan hmu maw? Kha mah bantukin khan thlankhor aa ong cang. Aa khar. Bawipa Jesuh Khrih cu a thawh cang ca khan thlankhor kha thlanlung innka kha aa ong. Nan thiam hna lai ma? Inn ah nanmah tein nan rak tuah cio ve hna lai maw? Ha, kanmah te cio in inn ah kan rak ser cio hna lai maw? Nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Atu caan cu KT Biak Hlei Par nih solo an sak piaknak caan si lai. A hlatnak khin ka hun zoh Bawipa Jesuh vailamtahnak cung khin a luang. A sang bik tlang sang cung khin a thuk bik rili tang tiang a chungah ummi thil vialte misual kannih zong tel in nangmah sermi kan si, nangmah kutne kan si. Cucaah Bawipa nangmah kut chungah kan nun kan in pek. Zumhawktlak ralṭha, bochan tlak zumtu si man in Bawipa nangmah lawng tleichan in nangmah caah salṭha ka si khawh nakhnga ka nunnak. si. Cuca Bawipa nangmah kut chungah kan nun kan in pek. Zumhawknak ralṭha bochan tlak zumtu si hlah man ning Bawipa nangmah lawng tlaihchan in nangmah caah salṭha ka si khawh nakhnga ka nunnak kan pekchanh Bawipa nang lo zei ka si lo. Zumhawk tlak ralṭha bochan tlak zumtu si hlah man Bawipa nangmah lawng tlaihchan in nangmah caah salṭha ka si khawh nakhnga ka nunnak kan pekchanh Bawipa nang lo zei ka si lo. Atu caan cu zarh nga chung kan cawnmi chungin khan Pastor Dr. Sang Chin Ṭial nih biahalnak an tuah le i kan dihlak tein phi kho kan i zuam hna le maw? Nan tho ṭha hna ma? Tuzingka caan tiang zong nunnak a kan petu Bawipa cungah kan i lawm tuk, Bawipa kan i lawm tuk tiah nan umnak hmun cio khan nan rak chim hna lai maw? I tu caan cu kan cawnmi vialte an kan cawnpiakmi chung khan nan thiam ma thiam lo ti kha kan hun ruat ṭhan hna lai i kan fale pahnih kha kan hun hal hna lai i TV in aa pummi vialte nan si zong khan bia kan halmi te khan nan thinlung tein nan rak phit ve cio hna lai maw? I kan cawnmi vialte chung khan atu cu biahalnak kha kan ngaihnak caan si lai. Nan i ready cang ma? Ready. Kha, a George kan hal la maw? George, na ready ma? Ready. Bible chungah khan nikhat bak a voi thum lengmang thla a cammi bak um how dah si cu? Daniel. Okay. A hmaan ma? Hmaan. A thiam ning cu tu cu Florence cang la maw? Nawlbia pahra chung bak ah na thiammi te pakhat in na kan chim kho hnga ma? Chim kho. Kha, an chim. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo. A si ma? Si. Thiam tuk kha. Tu cu George cang la maw? Bible chung bak ah khin tilet thlichia vialte a daihter dih tu kho dah si cu? Bui Jesuh Khrih. A hmaan ma? Hmaan. Atu cu Florence cang la maw? Bible chungah khan nu le pa upat cu zeitinnak dah si tiah a ti kha? Chansaunak a si. A hmaan ma? Hmaan. Okay. Tucun nan pahnih nan chim cang la khan ṭha tein dir cang ma ngai o ṭha tein. Bible chungah khan Oh. A u le bak nih an zuar i amah cu a fel tuk i a hnu ah khan bawi a ṭuanmi ummi a min ho te su? Joseph. Okay, nan thiam tuk an hmaan ma? Hmaan. Tuzingka caan i caan a kan hmanpiaktu hna kan fale hna cu Keimah ka min cu Flora Biak Ting Sung ka si ka lawm. Keimah ka min cu Josh Bawi Sang ka si ka lawm. Atu cu kan zapi te ca le thawhlawm ca le donghnak caah Sayama Thinim Sung nih thla kan campiaknak caan si lai. Kan zapi te kan bia kan chim hna lai i thla kan rak cam hna lai. Van le vawlei zeizong vialte ser i a sermi cungah nifatin te dawtnak he lam a kan hruai, a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian Bawipa tulio thawngpang chia lak zongah Bawipa nangmah nih na kan umpi na kan zohkhenh i tuzing na ni ceu ṭha dam le lawm tein hika hmun ah na kan phanhter i nangmah kan in thangṭhat khawh ca zongah hin na cungah lunglawmhnak tampi kan nei na min kan in thangṭhat ko. A hleice in tuzingka kan fale hna online a rak i pummi kan fale si hna seh anmah le an umnak hmun cio ah Bawipa nangmah nih run zohkhenh hna law tulio caan ah siang zong ṭha tein kai khawh si lo tikah caan tampi ahcun Bawipa an lung zong a vaivuanhnak tampi um ko lai. Khi lio caan zongah Bawipa nangmah tu nih an pawngkam ummi nu le pa u le nau hna nih an chimhmi hna khan nunnak an i nunpi i cu lawng si loin atu bantuk zarhpini zingka online kan thlahmi tete an rak zohnak cio ah Bawipa thazaang a thar in na lak ṭhan i Nangmah duhning tein a nung i nu le pa chimmi bia ngaimi fanu fapa pakhat cio an sinak hna lai. An nunnak ah Bawipa nang nih lam hruai in nang nih run zohkhenh hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Tu bantukin a rauh hlan te ah hi zawtnak zong hi a thian i hmunkhat te ah cu hlan i Bawipa nangmah kan in thangṭhat bantukin biakinn thiang ah hmunkhat te nangmah an thangṭhat ṭhan khotu kan si khawh cio nakhnga nang nih caan ṭha nang nih run kan serpiak ṭhan hram rih ko ti na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo maw Pa tuni caan ah kan hi kan fale hna caah tiin sia siamah te tu bantukin hlasaknak in siseh laamnak in siseh Bawipa solo in siseh a kam kip in a lam kip in a kan telpitu a pum aa pemi sia siamah an zapi te zong Bawipa nang mei thluachuahnak kan pek piak ko hna. Nifatin tein nunnak an i chaw an i le an kal an umnak cio ah Bawipa hmailei pi tiang an tlung tlum an i saduh an thahmi an phanh khawh tiang nang min kut cak ṭhawnnak he lam hruai hram ko hna ti na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin maw ka pa kanmah le kan si khawh tawk cio tete in thawhlawm an rak kenmi zong hi nang nih run kan cohlan piak law hmailei nang na ram kauhnak caah Sunday Church School kan i hruainak ah Bawipa ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga nang tu nih thluachuahnak kan pek piak law a petu vialte zong Bawipa nifatin tein ṭuan kawlnak ah atu bantukin hmailei zongah a pe kho zungzaltu nu le pa fale an si khawh nakhnga an ṭuan kawlnak cio cang mi thluachuahnak kan pek piak ko ti na sin thla kan cam. Tuni kan i cawnpiaknak nangmah kan in thangṭhatnak kan caan kan zeizong vialte cu Bawipa tu in hin kan ngol rih lai. Hmailei ah hmaizarh lei zongah Bawipa tu bantukin caan ṭha nang nih run kan serpiak ṭhan rih law hmunkhat tiah nangmah nih na hmaika ra in tonnak caan ṭha kan hmuh khawh nakhnga nang nih caan ṭha run kan serpiak ṭhan hram rih ko. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah na kut thiang ah chanh ṭhan bu in Khamtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah in thla kan cam kan biakmi kan Pa le kan Pathian. Solo kan sakpiaktu le kan zapi tein caan hmangmi vialte nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Atu cu kan pumhnak dih cang ko i kan dihlak te kan dir hna lai i Khancha School ah dih cang timi kha kan sa ṭi hna le maw? Khancha School ah dih cang in a kan ṭin cang lai. Dam tein dam tein ton ṭhan caan um ko seh. A dangdang i kan um tikah Pathian nih kan zohkhenh cio ko seh. Amen. Ka nau le drama zoh zoh kan ngai tuk cang hna ti. Mah zarh cu shashama te nih khan a mak taktak in drama kan in piah piak hna le i nu le pa zong nih khan kan fale te kha an zoh khawh nakhnga tha rak pe cio hna usih. Na zapi tein ṭhut ṭha dih mu. Bye.